Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne nemai baikeu zie 26 tingkum kum 2023. Kedei mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. North East Manipur State ge peting ketiebe gene hezat kena ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak ze bambe gene chuna riak kachangbe pelane mina hang 182 riakume penui keringbe ze ga chang de lei ze acheu zai mina kekime kahezam de lei ze sa lei. Zai chige hezat kena kakge keleu kandibe patbe gene mina 60,000 sunu du ki ze chuna riak kachangbe du penui ki ge bam gai rabe bam ga ze relief camp ge ze lamui re lei ze kacheu de lei. Zai chunage North East Manipur State ge hezat kena ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak ze bambe ze hezat kena kakge kakeleube mak ge merasi ziegene kakeleube kau zai kakebuakbe kau gum ze ndam lu ze Hindu merasi zi tew nsia ra ka lei ze Rajshri Kisam ne sa de lei. Zai chirun mak ze chuna North East Manipur State ge peting ketiebe gene hezat kena ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak ze bamme ge ze Hindume zi ze tei ndam lu ze Hindu merasi lui ze tew la zai Hindu merasi du ze tew nsia ra ka de lei ze Rajshri Kisam ne sa de lei court ge ze. North East Assam State Guwahati ge hedui henei gu service zai ziemmename chige tourism ramme wang zai chirun mak ze chige hedui henei ge ze chu gai neime hangge service tei ze bambe ze kamtuan di de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chige hetatew zai construction ze chige mata ze tew ta zai gari mpui ze tew ze bambe ziegene approach road benai a jetty ze teleu tat ze bambe ziegene chige hedui henei gu service du ze kamtuan di de lei ze kacheu de lei Guwahati ge ze. Chunane anui miki tew ra hangge tingti sone du hung ntew gu de lei ze kacheu de lei. Pelam zane cement companyme bau ne cement li ge ze 20% gene 25% riagum ze li ze ntua gai dai ndi de lei ze kacheu de lei. Zai cement company zai cement kateleume gu companyme du ngkau tatewbe ne cement li ze kantua mi belam ge neu gaibe lu ge cement kateleume companyme ne sa ze penui du ze raw material kacha mal li ze peli hung ze penui du ze ngaubibe ziegene cement li ze du ntua ra ge nang di ze kantua de lei ze penui ane sa de lei. Kane leuse du anui haimena chi ra raw material kacha mal li ze Indiaram kedei ge kum kat lungki ge 50% riagum ze ntua mak ze heli ze sinkeu zai pechai ze kangin de lei. Kane leuse du cement kateleume companyme ne sa ze penui du ze aize kacha mal zai raw material ze peli hungbe ne ngaubibe ziegene lei ze kacheu de lei. Kane leuse du Indiaram kedei ge tingkum kum kat lungki ge material li ze ndaikie sinkeu di mei kacheube ze anui haimena chi du pi gai ze cement li ze ndaikie ntua tat ti mei chibe du ze pi gai lu ze anui haimena ning chi ra de lei. Pelam zane cement companyme ne kechak rangkâng tew ngki ra hanggene peli ze kantua de lei be ze anui haimena mikpi genane ngaupat de lei. Penui ne sabe kacha mal zai raw material penui ne peli rang gaibe gu nsap kenane. Indiaram kedeime wang kakedaibe tingkum kum 2030 kum dezainane Japan kedei du du sau gai lu ze pesua lung tua tat ti ra ge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedei gu kum 2030 kum dezainane DGP du misongga ze nkie ra ge nnum gai zai chirun mak ze kedeireige zai world ge ze Indiaram kedeime economy dilangbe pakechumbe chang ra ge nnum gai zai Asia ge ze pakenabe dilangbe ge chang ra ge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Aibe lam ge S&P me ne nnum gaibe zane Indiaram kedeime wang kakedaibe tingkum kum 2030 kum dezaine Japan kedei du pesai sau lu ze kedeireige dilangbe economy pakechumbe ge bam ra ge nnum gai lei ze sa lei. Anui haimena chi ra hangge chuna ting zai chuna kara ting ge chauchau gume Sri Lanka kedei ze tebei ze tewtat gai nei zai teki tat gai nei ze la mei dinane anui passport ze teleu mak ze bam leuse du chi Sri Lanka kedeime ze tebei ze tewtat dau dui lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene Sri Lanka kedeime ne aize anui du offer peibe zane chuna ting ge puja ramme misongga ze wang ze bamme be ziegene Indiaram kedeime du runne mak ze pezat kecham kecham zai country kecham kechambe Indonesia, China, Russia zai Malaysia zai chirun mak ze Japan, Thailand aibe country pezat kecham kechamme du ze Sri Lanka kedeime ne chuna ting ge puja misongga ze wang ze bambe ziegene offer ze pei gai de lei. Zai chige nangnui Sri Lanka kedei tebeitew tat kai dezaine tingtingka Rawan bambe bam du nangnui pidau dui zai chirun mak ze Ram Setu ze du pidau dui zai pezat kecham kechambe mitai ge passport ga ze bam lei se du zai visa ga ze bam lei se du Sri Lanka kedei tebei ze tew tat dau dui lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chuna ting kara ting ge tat gai ne mang ne tat dau dui lei kacheube ze Zeme News karchibe rasam Zeme mangka lam gene haimena suge chitau gai kakdai de lei. Chunage Bay of Bengal gene miduanggabe natri zai hetingrui ka'nchibe zai tingsia kesangbe Hamun kacheube ze mit mi chetew ze Indiaram kedei ’mpi ze hangtat che lamui de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene aize miduanggabe natri Hamun kacheube tingrui ka'nchibe zai tingsia kesangbe mit mi che hang ze bambe ziegene kunta kangkai medai lungki ge Orissa State benai a West Bengal State ge ze aize tingrui ka'nchibe ze deitau ra hangge ’nnum gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize Hamun miduanggabe natri tingrui ka'nchibe wangbibe ziegene North East ge du pe gu state kecham kechambe Assam, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura zai ’ngkau kau ge mi zu hetingrui ra hangge ’nnum gai lei ze kacheu de lei. Kunta kangkai medai lungki ge ze pelam zane chunage hekara ze deitau da kade leu se du aize miduanggabe natri Hamun ze Bay of Bengal gene peranchi kesang ze pa kakdaibe ziegene Indiaram kedei ge ze pe gu state kecham kechambe bam ge tingrui ’nchi zai tingsia kesang ze wang dai ra hangge du ’nnum gai de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene aize miduanggabe natri Hamun du ze anui haimena ’nting ze bam ra hangge du ningnui haimena suge chitau gai kakdai de lei. Chunage ziemmena kekieme gu WhatsApp ze update tibe chang dadege, me gu WhatsApp gene du me gu channel ze create tew ra hangge option peibe ze ziemmena kekieme chi WhatsApp channel ge ze du create tew gai lu ze bam de lei. Zai chige WhatsApp channel ze create tew gai lu ze bam le se du anui mi gu adminme zai mi gu channel ge ze anui message zane tewdau dui kane leu se du anui du ze voice message tew ra hangge option ze pei mak ze bam de lei. Kane leu se du WhatsAppme ne chunage anui du ze chibe voice message tew rabe gu feature ze kelo ze pei gu lei ze kacheu de lei. Zai anui haimena chi WhatsApp channel ze update tibe changge me gu channel ze create tew ra peibe changge me gu WhatsApp zai me gu phone ze teimi teisiami zai WhatsApp ze nra gai dege nraimi nrasiamibe ze comment section ge comment tew gai kam gai ra hangge du ningnui haimena suge kiam gai de lei. Chunage Manipur gene gari mpui ze sukeu ze Mahoria ze gari mpui sukeu chang rabe ta ze mit mi che tewtat ze bambe ziegene gari mpui ki ramme ze du sia kesang zai chuna ting ge aize miduanggabe natri Hamun kacheube ze wang dai gai dezaine gari mpui ze aisone du sia ra ge du nnum gai de lei. Chibe ziegene anui haimena gari pe pi chi gua medai teime du zai pi gu kena runne teime du chuna ting ge nting ze gari tei ra hangge ningnui haimena suge kiamtau gai zai chitau gai kakdai de lei. Pelam zane chunage aize gari mpui gu zai construction ze ta ze tewtat che bambe ziegene anui gari tei nrui ra hangge du misuangga ze risk kakesangbe bambe ziegene anui haimena zai ningnui haimena suge gari tei ze tei nting ra hangge du chitau gai de lei. Zai chirunmak ze gari mpui ki i ze bam se du aipau pau tei nchi mak leune i lei kacheube ze du ningnui haimena suge chitau gai kakdai de lei. Namai gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze video du ze share, like, subscribe zai comment section ge comment tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Zai ningnui haimena du support tew ze nga gai lau kacheube ze du Zeme News karchibe rasam Zeme mangka lam gene a ba hero gai lu ze haimena ze kiamtau gai de lei. Haimena chu kelum de lei.